C'est ridicule. Mais qu'est-ce que tu veux de plus? Que je te supplie? Non, j'ai fait tout ce que j'ai pu. Si tu préfères Mason, alors tu l'épouses. Tu sais bien que ce n'est pas ça. Mais c'est ta décision. Alors je vais la respecter. Je vais partir ce soir. Ce soir? Ouais, je prends un vol de 8 heures pour Miami. Oh. Ouais, qu'est-ce que tu veux que je fasse d'autre? Je ne peux pas rester ici. Je ne veux pas te voir gâcher ta vie aux côtés de Mason. Miami, c'est si loin. Je veux repartir à zéro. J'ai besoin de prendre mes distances pour ça. Cruz, tu vas me manquer. Tu ne peux pas rester à Santa Barbara. Oui, je suis égoïste. Il faut assumer ses choix, Santana. Tu sais, tu vas manquer à Brandon aussi. Il t'aime tellement, il ne comprendra pas que tu ne veuilles plus le voir. Mais je lui donnerai de mes nouvelles. Ne t'en fais pas pour ça. Dis-lui que je suis flic à Miami. Je me sens responsable. C'est ma faute. Non, c'est pas ta faute. Non, si tout le reste plus vite je serai parti, mieux ce sera pour tout le monde. Mais si tu as des ennuis, si tu as besoin de moi pour une raison ou une autre, alors appelle-moi, je ne te laisserai jamais tomber, je te le promets. Alors n'hésite pas. Ça m'a fait plaisir de vous parler. Vous voulez bien m'excuser? Tout à l'heure. Channing, on ne pourrait pas se conduire enfin comme des adultes. Tu n'as rien à faire ici. Oh, mais j'étais invitée. C'est vrai, Mason t'a demandé de venir. J'avais oublié que vous êtes amis maintenant. Mais ce n'est pas pour me surprendre, vous vous ressemblez tant. Ted comptait sur ma présence et Kelly aussi. Écoute, je n'ai plus aucune envie de me battre avec toi. On va être obligés de se voir assez souvent, toi et moi. Alors je pense qu'il vaudrait beaucoup mieux qu'on établisse un statu quo et qu'on évite de se disputer en présence de nos enfants. Les enfants savent ce que je pense de toi. Mais parce que tu passes ton temps à le leur rappeler, est-ce que tu crois que c'est bien? Et tu crois que c'était bien pour eux de te voir dans les bras de Lionel? Tu pensais à eux à ce moment-là? Ah, tu as la rancune tenace, Jenny. Tu en veux à moi, à Mason, à ton frère et à tous les Lockridge. Tu ne trouves pas que c'est lourd à porter? Tu n'es pas fatigué de haïr? Je ne pardonnerai jamais ce que je trouve impardonnable, jamais. Écoute-moi, Channing. Il y a des années, j'ai épousé un homme bon, un homme compréhensif. Et je sais que cet homme vit toujours au fond de toi. Je le sais, et un jour, je te le prouverai, Channing. Et je vais faire tout ce que je peux pour le retrouver. Excuse-moi. Oh, salut, étrangère. Salut. Ça faisait longtemps. Santana, je suis content de vous voir. Un peu de champagne. Mason, attendez. Mais qu'est-ce qu'il y a? Vous êtes très bien, venez. Mason, non. Il faut que je vous dise quelque chose. Non, ne vous excusez pas d'être en retard. Allez, venez, on nous attend. Je ne peux pas. Quoi? J'ai changé d'avis, je ne peux pas vous épouser. Santana, tous les invités sont arrivés, on nous attend. Non, je suis désolée.
Oh, je comprends, vous avez le trac. Mais moi aussi, allez, venez, pensez à Brandon. Mason, je ne perdrai pas Brandon. Je vais épouser Cruz, il me l'a demandé et je vais accepter. Cruz? Oui, Vous parlez sérieusement? oui. Oh mon Dieu. Nous ne nous aimons pas, Mason. Ce mariage n'est pas possible. Vous le savez aussi bien que moi. J'ai arrêté de boire. J'ai décidé de m'acheter une conduite. Je suis plein de bonnes résolutions. Donnez-moi ma chance. On peut toujours essayer. Oh, Mason, je sais que je suis injuste avec vous. Je n'oublierai pas ce que vous avez essayé de faire pour moi. Mais Cruz est la seule chance que j'ai d'être un peu heureuse. Essayez de comprendre. Je ne veux pas la laisser passer. Mason, c'est ma seule chance. Je comprends. Dieu sait combien de chances d'être heureux j'ai laissé passer. Vous êtes merveilleux. Si c'est ce que vous voulez, Santana, je m'incline de bonne grâce. Je vous souhaite d'être heureux, vous et Cruz. Merci, Mason. Oui, et moi qui attendais avec impatience de voir la tête de mon père quand on aurait dit oui. Je ne crois pas que l'occasion se représente aussitôt. J'espère qu'un jour vous serez heureux. Vous le méritez. Vous devez être la seule personne ici-bas à penser ça et vous allez vous marier avec quelqu'un d'autre. Mais trêve d'attendrissement, je dois prévenir les invités. Mason, tout ne fait que commencer pour nous deux, vous verrez. Partez en paix, belle dame. Vous êtes forte et brave. J'espère que vous trouverez le bonheur. Vous aussi. Et il m'a raccompagné en hélicoptère. Je vois. Eh bien, merci de t'être donné cette peine. Mais je crois qu'il est temps pour toi de repartir. Je pense pas que tu as été invité. Excusez-moi. Ted? Je n'ai pas l'intention de m'éterniser. Mais avant de partir, je tiens à te dire que j'aime beaucoup ton costume. Il est très chouette. Merci. Il est neuf? Non. Tant mieux, ça me déplairait de penser que tu dépenses l'argent que je t'ai donné en nouveaux vêtements ou en cadeaux pour Kelly. Je crois que ton fameux livre va absorber ton argent comme une éponge absorbe l'eau. Dis-moi, qu'est-ce que je dois comprendre? Mais rien de plus que ça. Un homme doit savoir choisir ses investissements avec soin, sinon, vite, très vite, il se retrouve aussi pauvre qu'avant. Que ça ne t'empêche pas de dormir, mon vieux. Ce petit livre finira par rapporter beaucoup. Et pas uniquement de l'argent. C'est un investissement très judicieux. Je vois de quoi tu veux parler. Tu veux parler de choses comme la fierté, l'accomplissement de soi, le respect de soi, toutes choses que, selon toi, je ne peux pas comprendre. Eh bien, je les comprends, figure-toi. Après tout ce que j'ai fait pour le casino. J'en suis heureux. Écoute-moi maintenant. Remonte donc dans ton hélicoptère et tire-toi. Je veux que tu te rappelles bien d'une chose, mon petit vieux. Quand tu seras sur la paille à cause de ton bouquin, ne reviens pas me voir. Parce que la prochaine fois, je ne serai pas si généreux. Généreux? Mais tu n'as fait que me rembourser de l'argent que tu me devais. Il n'y a pas de quoi en être si fier. Mais la prochaine fois, Kelly risque de perdre confiance en toi. Ne l'oublie pas. Ne t'en fais pas. Je me souviendrai de tout. Bonne soirée. Merci, Nick. Et de quoi? Je ne sais pas ce qu'il t'a dit, mais je sais que tu avais envie de le battre. J'en avais envie. Mais j'ai préféré résister. Tu as eu raison. Je suis fière de toi, tu sais. Et merci de m'avoir fait confiance. Dépêchez-vous, quelqu'un pourrait entrer. Gina, détendez-vous. Ils sont tous au mariage de Mason. Qui sait? Les Capoel ont la spécialité de vous tomber dessus au moment où on ne les attend pas. Voilà. Tenez. Ça vous plaît, ça? Il faut que je te voie au sujet de l'enquête. Viens me retrouver au hangar à bateau à 2h demain et surtout n'en parle à personne, Cruz. Alors? Ce ne serait pas mieux, je t'embrasse, Cruz. Ils sont amants après. Écoutez, je ne vous demande pas de faire une critique littéraire. Je vous parlais de l'écriture. Est-ce que ça ressemble bien à celle de Cruz? Il vaut mieux que vous gardiez votre travail dans la compagnie. Vous ne ferez pas carrière comme faussaire. Ça ne fait rien. Je la taperai. Non, non, ne vous en faites pas. Je crois que ça fera l'affaire. Pour que ça marche, Gina, ça doit être parfait. Mais après, comment vous saurez qu'Iden a bien reçu le message? Vous ne pouvez pas en être Si, je sûr. m'arrangerai pour que ce soit la première chose qu'elle voit en arrivant. Et si elle rentrait plus tôt? Ou si elle voit Cruz avant de lire votre message? Ne vous faites pas de soucis pour ça. Je m'occuperai d'Eden. D'accord, très bien. On a fini alors, si on s'en allait d'ici. La porte est derrière vous. Je vous en prie. Vous ne venez pas? Je sais combien vous aimez ma compagnie, Gina. Ne vous en faites pas. Je ne vous quitterai pas des yeux.
faut que je te voie. Rendez-vous en gare à bateau à 2 heures. Je t'embrasse, Rose. Excusez-moi, s'il vous plaît, écoutez-moi tous, j'ai une nouvelle à vous annoncer. Réveillez-vous. Quoi? J'ai une nouvelle à vous annoncer, une nouvelle qui va faire pas mal d'heureux ici en confirmant ce que vous pensez tous de moi. J'ai le regret de vous annoncer qu'il n'y aura pas de mariage aujourd'hui. Non, le mariage est annulé. Au dernier moment, je me suis aperçu que je faisais erreur et j'ai dit à Santana qu'en fait, je ne l'aimais pas. Bien sûr, ça a été une énorme déception, comme vous pouvez l'imaginer, mais si j'ai appris quelque chose ces dernières semaines, c'est bien que l'amour est la seule raison de se marier. Et tout le reste, convenance ou bienséance, intérêt ou toute autre raison, n'aboutissent jamais qu'à des mariages ratés. Parce qu'en fin de compte, on se retrouve à vivre en tête-à-tête, avec comme seul viatique l'amour de l'autre et rien d'autre. Non, un mariage ne marche pas plus sans amour qu'une voiture sans essence, et il est préférable de passer sa vie seul plutôt que de se marier sans amour. C'est tellement rare, l'amour, que quand on arrive à le trouver, il faut s'abandonner entièrement à lui. Si vous cherchez à lui résister, ne serait-ce qu'un furtif instant, il peut s'enfuir à jamais. Alors quand on a la chance de trouver celle qui vous inspire cet amour, il faut s'accrocher à elle. Il ne faut pas laisser échapper ce bonheur. Mais ne vous en faites pas pour moi, mes amis. Je n'ai pas abandonné l'espoir de trouver la compagne parfaite. Soyez assurés que si je la trouve, je vous réunirai tous pour assister à un vrai mariage. Enfin, quoi qu'il en soit, le champagne et le buffet ont été payés. Alors, je bois à vous et à moi. Et à celle qui est partie. They may put an end to you. Walked out this morning and I wrote down this song. I just can't remember who to send it to. I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. Seen lonely times when I could not find a friend, but I always thought that I'd see you again. One, you and I were two, we were loved 9
C'est Kirk, ouvrez-moi! Comment as-tu pu dire non à Santana? Elle avait mis tous ses espoirs en toi. Oui, elle allait enfin récupérer Brandon. J'espère qu'au moins tu as honte de toi. Oui, ce n'est pas glorieux d'être abandonné au pied de l'autel. Quoi? Ce n'est pas toi qui as rompu? C'est ce que j'ai dit pour ne pas perdre la face devant papa. C'est Santana qui a repris sa parole. Tu ne mens pas, c'est la vérité. Oui, mais inutile de l'ébruiter. Oh, Mason, excuse-moi, je suis vraiment désolée. Oui, moi aussi. Il n'y a pas de quoi. Elle a bien fait de ne pas aller jusqu'au bout. Si j'avais osé, j'aurais rompu le premier. Mais elle t'a dit pourquoi? Oui, mais elle va épouser Cruz. Tu veux rire? Non. Idon va être surprise. C'est pas drôle, Mason. Non. Non, je sais que ça n'est pas drôle, c'est même plutôt triste. J'ai l'impression que les Capwell et le mariage, ça fait deux. Nous ne sommes vraiment pas doués pour ça. Mais ça peut changer, je compte sur vous pour réussir le vôtre. Ne faites pas la même erreur que Santana et moi nous avons failli faire et qu'Idon a faite. Promettez-moi d'épouser quelqu'un que vous aimerez. Je te le promets. Oui, c'est ce qu'on veut tous. Il suffit d'attendre de rencontrer l'heureuse élue. Oui, mais des fois on la rencontre et elle passe son chemin. Bon, ça suffit, laissez-moi. Je suis peut-être contagieux. Non, Non, tu ne peux pas compter sur ta famille dans ces moments-là. Dis-moi sur qui tu peux compter. Sur qui, en effet? Écoute, je sais que ça n'a pas été facile pour toi. Il y a eu papa, Marie et maintenant ça. Alors je veux que tu saches que même si par moments tu me fais tourner en bourrique, je t'aime quand même. On nage au plein mélo. Et moi aussi. Ah, enfin, les goûts et les couleurs, ça ne se discute pas. Alors, Nick, quand est-ce que vous vous mariez avec Kelly? Oh, ne vous pressez pas si vous devez annuler. Un mariage raté suffit largement. Nous n'avons pas encore fixé de date, en fait. Tu sais, Madeleine, ça me rappelle ton mariage. Papa avait failli braquer une arme sur ton mari avant que vous marchiez vers l'hôtel. Ne faites pas attention. Courtney aime dramatiser les histoires qu'elle raconte, comme vous venez de le voir. Madeleine, Qui a dit que les Californiens avaient le sens de la fête? Madeleine, la soirée n'est pas si ratée. Oh, cette soirée est une vraie punition. J'ai l'impression de veiller à mort. Ne fais pas attention à ce qu'elle dit. C'est une horrible snob. Et puis après? En tout cas, chez nous, ça ne se passerait pas comme ça. Je suis sûre qu'on aurait trouvé quelque chose pour réveiller les gens. Oui, c'est vrai, tu as raison. Courtney, c'est bien ce qu'on devrait faire. Tu vois bien que personne n'a envie de s'amuser. Ne sois pas pessimiste. Je crois que je sais ce qu'il faut faire. S'il vous plaît. Excusez-moi, vous voulez bien m'écouter une minute? J'ai une idée très amusante. On va organiser un jeu. Vous êtes d'accord? Je vous propose de jouer aux gendarmes et aux voleurs. Ça vous plaît? Alors, qu'est-ce que vous en dites? Ils en meurent d'envie, Courtney. Madame Cruz Castille.